Asichola sana kalele jula pula. Asabele musadi ya khomu maka epia. Ari twa meru ska shole mai mishama seyo. Ore kwa palela. La uya khojira matauli le bone. Le bone la lisha ka mo tuwase. Wa ka khana ga matwa mo chale tswa. Hoshi tabiro ba. Ore ke setjala batho meno. Ke setjala ba mo bonu meno. Luko ni ngwana le bonu chazo ore ka tate bona na wi. Ke mwana go jwa matsuku ja matsoka le mabutele dia maruta. Yo o tedi ka boro yo senya. Ke masenyele ja matuba, basenya magadi ya batho. Ore ke tsuku tswana mpatana le go la ya ro hele la madula chaba mantoko dia eta. Ke tata go ngwana mo ke se bola ke matuba. Ore tsenga mana ka dia na tele dia mushito ya khalantula makwa. Wala nkutele na kitiba ka tsabu. Ke go kitiba nyegele. Ore ki mana ka di feja sa mashida wa di pala. Ore ga shumo go la re Toronto ba re apuriangela. Eno Toronto ba le fo go tshola sa maru. Ore ga le no kana ba hata no kana mang. Wala no ka le na mo kana. Wala no mana. Ya ro na ka le la ma sore. Le ba le ga ga. Toi go jwa sa la buta. Toi go la buta. Bakhomana ba moshate wa Kgoshikgolo Thulare wa boraro magoshi ka kakaretso ba balaleditswe go fa matona le setšhaba sewe se ba felegeditšego ya ka taba mo bagešong ke mabapi le seo se kilego sa re hlagela la se bona ka dithelevishene la sekwa ka diradio le mafaratlhatlha ka moka dikgokagano seo e le gore ga se tshepedišo ya sega borona gantši ebile ka fasa kgatelelo a seemo sa lefase ka moka sewe molao wa nago bo go tswile gore batho ba seke ba kgobokana a ke thome ka gore mono mošate re le Christmas gabotse ebile ke seke ka lebala go leboga phogolo ya marumo e le go district mayor yo a go tla a rola sa go šiwa fa gore ba mošate ba je Christmas gabotse ka ngwageng wa 2020 re le Christmas gabotse ge ngwaga wa 2021 o goroga ra ya nnebijara gabotse ya re ge re tla mo matšatšing a mathomo a kgwedi ya January ka 2021 wa tla molaetša wa go laetša gore ka mafateng a re tsoge gabotse e be e le molaetša o lego ka lapeng e se wa mang le mang gomme re sa maketše go a latela molaetša ka di-6 tša January maseng gore ga re a tsoga gabotse e be e le ge Kgoshikgolo Thulare wa boraro a robetše boroko ba mafelelo jale ke tshwanelo gore re lefe le ge ke šetše ke bontšhitše gore ka seemo sa bophelo le ikwele ka mafaratlhatlha jale le kgono re lefa yona mong wa lena mong mobu Kgoshi Thulare wa boraro o robetše ebile o bolokilwe ka di 17 tša January jale se re ka go tseba se se ba gešong Kgoshikgolo Thulare wa boraro ga se a re šia fela le Jesu o itse ga tloga ra ke le šie fela Kgoshikgolo Thulare wa boraro a se a re šia fela o re šile le bahumagadi ba gagwe bakgekolo ka babedi ba banyetšego ka lerato la gagwe ka babedi gomme mo go bona bakgekolo bao ka babedi o re šietše masogana a 4 le kgarebe ka iteng
o rialo re le ka go laetša gore bakgomana ba motse o ba gona ka moe go bakgekolo bao ba babedi bao mohlomongwe le hono re sena go le bona fa fela ba gona batho ba e ba gona le ka poloko bao le bone go dinepe tša mafarahlahla mokgekolo o dutše kgathe ga bona ba apere go swana bao lefele go le lebella mo difounung tša le re bea bohlatsi jo e le go laetša gore ga gona ka mokgore ka go baka ga gona ka mokgore ka go ba tshela ke bona beng ba bogoši re na go le phahla ba uwa mo e le go rangwane a tata go bona le yena o a tseba gore ka lapeng la mogolwane bo mogolwa ke ba gona ka go rialo o dira a tseba gore bo mogolwane ba gona bao mohlomongwe re tla go e bontšha gore ba sa le mengwageng ba ya ba sa nyaka thekgo le tlhokomelo ba gešo a ke itše ka boripana kere le re swareleng ka kudu taba tše nka be re lefele tšona go se go ahlaga selo e le ge re thabile re laetša gore bjale gona baua o phethile segagago o nyetše ba gago ba lerato bjale re a tšwa re o nyala mohumagadi mohumagadi a tlo gore go tla a tla re belegela bana bao ba tlo go feta masogana a mane a ke a balago ke tshepedišo ya segagaboleng ga se nna ke mokana ba tla ba kgone lokologana e le bakgomana ba motse rena bo maatalane gore a ruele re a katakata ge ba berile number 4 number 8 ka re go tlile 4 e nngwe ka pele bogoši bo ya pele a bo katakata ka mantšwa re ba mošate ba re setšhaba ka bophara mabue o tswitšwe fela bogoši bona bo gona ka lapeng bakgomana ba gona le bakgekolo bao ba tlo go thušana le yena mmagorena ye sa le gore mošiela ke kgošikgolo sekhukhune wa boraro o sa le gona le yena ratie maatla a godiše masoganawe ke bakgalabi ba ka moso re tle re ditaba le bona re a leboga bageng ke holofela gore ka moka e be re beile tsebe lefateng kanegela gannyane ba re magoši a tile fela bomamang ga batla ke ipotšiša gore na ga le modiro ge ke se ka tla o ka ema karabo ke aowa fela ka bona magoši yaka sa nna ke re tia moreneng le matleng a gago a sešitego ke selo ka 1974 ge ke jalo dithomega ke be ke le gona go na le go na dimakatše go ya kae ba ba makamakala nna a dimakatše be ke le gona ke hlalefile ke na le mengwage masome a mabedi le metšo mebedi 75 ge mokgekolo ba mo tloša mo le bana ba gagwe nna ke be ke sa le sekolong ka boaperanko ke
ke di kwa ke le ka ba parampo go kwa gae gape mogekolo ba mo tlisitse le bana jalo go tsere mengwaga ya re di-4 tsa March 2020 ngogola modimo a re bontšha gore o na le maatla ene ga palele ke seo le nako e tsere nako e kae e ka ba e telele e ka ba e kopana thato ke ya morena jale ke riale ke re le lena ge tse jalo tse lekgone tse di direga se ka la teka-teka yeo ke le botša pelopti e se ka la teka-teka le se ka la teka-teka bana magoši yaka morešo ke mo tsebela kgale re sa le ka mola kharavane ka Maleka ga ke nyaka go thoma ditabakgone fela le a di kwa le a di bona pele nna ke re ema mo go le go nnete ene nnete ke mo hlabira ba upa a išietše go gona ke ka mola pelwana le sama gore na se rarola ke kgati fela phatlhamololano tša le bontšhitše gore kgati ya rena e felelela kae se ka tlo e nyaka e felelela go bana ba bauba hlabirwa bana ba bauba hlabirwa ba bane ba ba le go bona ke kgaetšedi ya bona ba re feta ka moka ene ga ke bolele lekgone ge le le gona ditlhasi tša ka di gona mo so ke bolele mo kgonong bakgale ba tšaetse mo bankana ga bona ka re nnete o ka se ute ene ge o ka e uta mengwaga 40 go sane ge e dirile maloba mara ngwago mongwe e tlo tšelela ka se ute go ka leka go uta nnete o senya leina la gago ene go ka hlompha nnete o boloka leina la gago jalo re tlo nyala mofumagadi ene sa bobedi ko rena ga re sa uta gore lo mo nyala kae ga re ute kore ga ka motšo go tloga mo a kere ba gona ka mogareng a le ba ba utamilego ba gona ra gore ga a tloga kgone go ba le ditaba a tla kgone go bolela re le phahla o boletse ka mokgoko ba re go bolela mang tlogo no ramphelane o mo fele program e jalo ge matšatši a eya re tlo nyala mofumagadi yo baua a ile go a šia a na le tsebo ya gagwe gore tlo mo nyala bapedi ba biditše mo ba botša ka taba eo ba e amogela ba šetse ba ntšha ditshwanelo tša gore ba mo nyale ke le ba bangwe ba etla ka taba tše ba ditlilego ka tsona a ke sa bolela ka tsona se ka ra bolela ka taba tše di rarošago ra di thabela nna re thabeletše e le go tša nnete ene re sa le tsona morago jalo bapedi ba boletše ba fa ba fiwa go ya ka magoro go šetse fela gore magoši a tsebiše tabeng jalo la gore le tsebeng le kgone magoši ya rena re tlo nyala mofumagadi ene re mo nyala Lesotho gore le go bolela dilo ka
ka moka o kgone fetola o kgone go kgahla bao o ba kgahlago mara ge le nnete yona re phethagatša jalo ba go šea ka letsebeng fela letsebile le kgono ka baka la seemo na le nnete ya gore go sa tlo ba le kopane e nngwe gape ya go tlo le tsebiša gabotse gore jalo re thomile re boetse mola jalo rena re ya ka mokgwa o le lena motlhampe le ipope le dire ka mokgwa le tlogo le dira ba gona go magoši a mangwe ke mathomo rena le go goleng gaka re tlo nyala mohumagadi ke kule ba bangwe ba šetse ba bolela mo ge ke re ke a ba lebelela ka mengwaga ke ba banyane go nna mara ka kweta ba na le tseo ya go mpheta pele ke ipuša gore ga le mara ba kile ba nyala mohumagadi ba etša ka gore ka mengwaga ke a ba lebelela ke ba banyane bare ba tseba jale rena nna ke tsebe ke kwele gore go nyala mohumagadi ba kopaniwa magoši a botswa ka gore go nyala mohumagadi ga se wa lerato go sana le ba babedi ba ko wa setšhaba fela le kgone le tsebiša fela ka baka la gore re bolela ka taba mosaretse mara ge e le taba ya go tlo nyala ga se ya semmušo le be re le tsebiša fela gore mohumagadi tlo mo nyala yo modimo ga re thušitše ka gore belagela kgoši yena eo ke yena tlo go feta bana ba ba bauba ka kgati gona jalo bana ba bauba ba re feta ka kgati jalo o mongwe ga bolela gore yena ke yena ka go ba eng a ke ditlogela a se ja rena tšeo jalo re kopane bana beso ke dingwe dišitše go tšhetšerekana ke yena tabeng ka gore ke mang yo a santse gore a tšwa re swaretše ge ba bua robetse maloba wa tua dikgopolo tša kua tša šešerekanya batho go fitlhela ge le kgone ebile re le ka mokgolelo ka gona ba bangwe ba e betše thoko jalo feletseng ya rena re le ba mošate re feditše ka gore tlhapagadi ya phahla pele go manyako ntompe thulare ke bolela ntompe ka baka la gore ke ngwana wa ntompe jalo tlhapagadi ya phahla re kwane re ba mošate gore o tlo tswa re swaretše sebakanyana ka leba mengwaga e mebedi e meraro e mene e mehlano e lesome ke sebakanyana o se ka re mofeditše mengwaga e meraro ga dišitšaneng jalo ga nako e fihlile sona sebakanyana seo tlabe gore bone gore jale se lekane re jala mohumagadi ge mohumagadi a fitlha ke yena tlo go swara re tseba gore ke yena tlo go swara legatong la kgoro ke yena mmago rena yo modimo a thušitšego a tlo gore belagela kgoši batho re šešerekana ge re tla moo sa nna wa gešo tsebang gore tlhapagadi ya phahla re ditše fase ra bona go lokile gore a re swarele sebaka ka morago rena re itukiša go nyala mohumagadi ge ena a sa swere rena re a itukiša re ya go lena re kopana le lena re kopana le setšhaba a le itukišeng re nyale mohumagadi re ka seke ra hlanogela lesotho lebaka šele sa go rena sele lentši la mohu
Leitura mohu. Leitura mohu. Perché se le ne dire lo gore ma uguale con la vece lascia l'uova per arsa le sotto ora arriva un quale ora mo sa voleva per quale le va a saltire Renan mira se o va a salgoda che possibile lo guarda giù quella gana poi va a salgoda Iskar lo ko daga ro be tum ko tomo ataki ke da ma so ya ko lu ko wala la kam ko ri ko ko ni le na ko ya ka ko kam ko le sa wa na se ke ka ko ba be shu ake ko le sanna ke mi sha pa ga pa cha le mo ne le mo tsebe le mo the ga ba ko su Muchacheng Marusia Sabuaria Pass Emakamoto La Mona Rademo Sabuaria Pass of the Pass the one that belongs to Maravish Sabuaria Pass Hana Kalabo Kamu hoki di ko sogon karu ni sikin na girogon lewa khonya na balogon munna mang ke ka basta ancha ko mu katamu kada sa ga kamu la silage na makuntu ko mu ni ka lufuna sa ron chi to ko mu kana bana ka wala la su ko we sori ke murtan fulo sa pelo mo la skati Agabulema. Atwa ba to ba le sonya bare chapo gani anya kamu ko bare ko wala maga agro on ka sa ga shubar ko mo ya to e wileje lubo no romo che na ka buena lo ma lo no mahal am khul ti to ko ai ja ga maga ka ar khaije ko mushi Mujima ga wato ja fa kharutan kiya ga ido shaka ko martin ana ne fita kuma mana khaya kholo kai phala muru ya su ko ne kana tene aga da fita ke mu Muhawa maruting agak lucu, di segi Jawa tu kau maruting, kalau kena nyala lubu ni le mo, lubu ni nyala tu kalan, marudah tu ada macam mo, terakhir kalau macam lubu, kalau muka belum nyuci, mawana hati maga boleh. Renar le magoshi, siapa masih suanga mente asiri sidinya felo. La shaka no kana nuka tubasa e prefa nuka e fuka le ya ka mona ka mo e fu fela ru ko fo te re ni mo vere mo ona e ka tsori se chichi ka bo ya pa ne na wo wa tsefa wa baba dipula tsa medupi dipula tsa matlaka di rnawo wo shi bitle ka go zona wo shi go mrawo wa pe on sonne le mourir la demande dice on fait pas chavala pour juste comme les gens là les betuini maore nar ta di dice che selo carontareze relue ahora mo kiri karalu sanse awa wala loto sale loto selen asrawr nase maosha ikemi kama shato bauba tabira rato amol fasi ngasato asato albosh boka ana foro ya khosholo tabira bauba tabira le tabari apata le na apata bau bemaga
a re thege mošato wa rena go magola rena o botata go rena ba re tlogotse ka fa a re rekediša bogoši goreng ga bo ka tswa ka pherwana letele go swaka ka gore nna more le gona le gono re bja fela mantso a tlhotlheletšo le go bontšha gore re ka tse gore tlhanogile felo le bana ba rena re a ba botša di-successors mo mešato ya re gore mošato o mogolo ko gofe ga re tlalela bjale ke kwele tlhabirwa mo a bontšha gore ba re mokgekolo goreng o reng a lebantse bapedi a ke ise molaetsa go bapedi ba maroteng ba motlhaletse babina noko ditlogolo tša le sa re tlaišeng ka puso re tseba maemo a re bomma rona ba tswa fa letlogolo maroteng le re ba kgonyana mo maroteng fela ka gona a re thekgane godimo a bokgošikgolo ke tla re kgone go tlhompha ke ditšhaba ka moka gape bošo jwa bokatlhabirwa bo tshwana le jwa KwaZulu-Natal ga bo bereka seno mo seemong se se lekanago le se ka tsole tenyane tše tšetše ka le tee ka gore from 1652 go fihla ka 2020 maloba ka re kgwete certificate sa bogoši kgolo re mahlatse kudu mogala jwa go robala ile ka bolla mo lapeng teng a sa phela ka re go batlabirwa o mahlatse ka gore from 1652 go fihla ka 2020 ko ene kgoši kgolo ya mathomo ya bobedi ba le certificate kgorong ya mantokoli ya matuba ka tšhitšhila manyama kalagana batho mohumagadi manyako a marota hlapogadi a phahla ba uba gore ba uba o sa diana ke hlabile lekuru le menokeng ka re bulela tšhedi ya nkokoto ke epolotše nkokoto tawana kgolo sehloma ke tau ya bauba segafaga se le ngwana molamo ke bomba kgonte le go thalampa makgateng a mošošo matsieng le mašwana matebela mosile katse gore ke topatopa mo ke tla morwe tla kgatina bala pitse modiši seapea go bejwang psika ke apeile le kwebebe pele tšhošane tše tšhole tšentso di ka le ka go neelana ka go sethaganya mathebo gore la kgome ešo le newe le sebana la mogale gobane la gešo le šaka kgome le thegile ka mašwana matebele mašanka dinkonkunyana maswatsa sopuisa le batswana ba ngwangwatonkontše bona ba ekwa babedi morole go nkga ke gore go thama tlapa ke se ikamela difoka ke thomo ke phaswa ke mošišimela o mošane gore ke šišimetse tlo ya marota tlapa ke emela pele la mammotlano ko le mogotlho ke sa modumo gome bo maselaotele sa majwana ba re ge e ragile therešo tloga e ragile le ka ga mphatlhelela latlhametseng e ragile le wa matlela setopo kwa mambamba kujananonyana seroto ba le go rothofale momonyagonya dikumo le mabutso ba re mogala ga tlhabane botile bjana tša bo botile mogaramedi ya dintospe ke mamagane mo kgalagadi ya mokwena ba re napesekešepula mare ga o tero ba ka la mokomane gore ke ipapile le pato ga ke patologiša dithaba ke ntšha motho makubo ga gešo ge relo re tlhabanang tore thiba difatakana ka tswa gore tšhuma mokube ga re gašabodi bana ka ditlala mafarafara bošego mana ba ka seditshela robala boroko gore ge le nto ke a tlhabana le ka senkgone ka moboešona ke gana nna ke noko ka boromo ke a hlaba ke kgošikgole babedi ke go maka lekwe o bo mohlaka marole mohloko ya masebodisa di moselo mathebo sena ka dira le magodi wa tubatse o bo phokolepokwana o ba majomaramagamagolo ka mabedi a matlapang ke go maya tšhilwane kwa mooketsa gote ngwana di mo letlhabiro bahlako ba raphogola ngwate babedi ba mmamotlo a noko mana segalagala sa marumo gore ga gešogarile go kgwarile go fekwa wa mangana mogwara wa go tsogile mahlake ba re go tsogile mogwara ya go selemisa morokoma ba rekoma ge ditšhabela-thabile madikadikana ditšhabela mosetle mo kone ke ngwana mahlaola ledimo motlhong a matlanyana botlholo bja tabane ba re ledimodišima bathonaga ka mpagane ko botlhijarela ka kgoši le botsala masia matlhong thepeng ke letso tše taga molome be ke kgowe tšhungwana wa kgala ntlo la makwa wa kgala ntlo la marumo ke sebuša mokgwetsi ya go sethele moletla ke tulare ke ngwana kgoši sekhukhune sa malema wa kgoši o mašila manyama wa mašila gatiša bo ngwakwana wa mašila gatiša ka lekopelo ke
mosela matuba ke tsotsa boko tshosha ba mosela tla le poka le fokeng ke tsotsa boko tshosha ke tsotsa ka mana ka le phatle ba na ka la bola na la palla masole le shitile mabudu kana na re be tsa tshila manyao ke madi ra isla go mesepelo ba shile ke na bane ra eteja ba shile ke na bana moshitwana ba shile ke na bane tshingwana o tsitse ka le khona ne tibogo o tshe ka rona masimana ke mogatsa go gola ka ise sa motebe